Zwo munna u gai? Vhana vha gai vha khou itani? Vho ima hanengei. Thabelo dzine wa rabela dzi pfiwe nga mishonga ine wa shumisa i koni u swikelela vhavhusi ano masiani. Hai, u tou nga hafhaḽa musi Kamana bana, ṅwananga khou nyaupe. Khou nyaupe na. Khou tamba nje. U tshi dakwa. U gidima na vhanna na vhasadzi vha vhaṅwe. Na u saima munna u ḓo lambelela kha hoyo muya. Nga ndi vhudze, nga ndi vhudze. Arali wena hana na zwivhi zwau, ndi a u betshela. A u nga kule na vhutshilo. A thi shushedzi ngauri mudzimu a tshi vhudza hafha u ḓivha zwikhathi. U a ḓivhi nix. Swika ni mndulala wa hone. A u ḓivhi nix. Na zwo madekwana u ḓo ḓa nnyi a u ḓivhi. Mudzimu u ḓivha na vhaloi vho reaho. Kha thetshelese. Khole munna zwino o vuliwa fula fhedzi zwino. Ori